بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Тахана 17-гӀа урок ю вай, тӀаккха хӀокху адаб чтения Къуръана ду. Уьш хӀоранге ешар ю, кхузахь дийца хӀума дац. ДӀа йоху хьадала вага хӀара вокъунах лаьцна аьлла вар дара. Ӏарбо маттахь истиӀаза олу, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьлла. Цунах истиӀаза олуш ду, а басмала, цунах «بسم الله الرحمن الرحيم» олуш ду. Вайн юха тӀехь олучу хенахь хаийта, тӀаккха истиӀаза, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», Къуръан дешале, дӀаволавалале олуш ду, тӀаьхьа йо бисмилла доккхуш ду. Бисмилла хӀора сурате, цхьа сурат доцург, массо сураташкахь дӀадазийна ду, иза даккха дезар дӀаволалучу хенахь. ТӀаккха таджвидах лаьцна, таджвид хӀун ю, иза аьлла лаьцна хӀун дуьйцуш вай хӀинца аьлла мукъалахь. Таджвид — это наука, с помощью которой достигается правильное чтение священного Корана. Вай дуьххьара урокехь дийцинарг ду хӀара. ТӀаккха кхин правилаш Дала мукъалахь хьоьцур ву кхуза хьаехкина. ТӀаккха лам в слове Аллах. Лам в слове Аллах шин тайпана олуш ду. И юккъера долу лам ду иза. КӀеда олуш ду иза, твёрдый или мягкий хуьлуш ду иза. ТӀаккха цунна и алар бахьанаш хӀун ду? Дуьххьара. Если перед словом Аллах или Аллахумма стоит фатха или дамма, то лям произносится твёрдо, например, هو الله. ТӀаккха читаем هو الله на о. Кхузахь бохург хӀун ду? Нагахь санна Аллах или Аллахумма дош ду. Цу дош дешан хьалха догӀуш долу дош, цунна тӀаьххьара элп эр ду-кх вай. Оцу тӀехь йолу хьаракат, фатхьа ялахь я дамма ялахь, Аллахумма олуш ду вай. Ай, هو الله эр ду вай, масалан. عباد الله. سبحانك اللهم. Иштта. Амма, шолгӀаниг ду, амма, если перед словом Аллах или Аллахумма стоит касра, то лям произносится мягко на а. ТӀаккха на а аьлча, нийса хир дац иза, цхьа кӀеда ала дезаш ду-кх иза. Масалан, بسم الله، بالله، قل اللهم. И ша фатхьа, хьарака фатхьа ю, амма и лам кӀеда ала дезаш ду-кх. Бисмиллахи ца олуш. Бисмиллахи, бисмиллахи. Иштта аьлча нийсо хир ду. Скрытый мад алиф в слове Аллахумма и Аллах. ТӀаккха и скрытый мад алиф аьлла ду кхузахь, хӀинца вай Аллах олучу хенахь, вай маттаца олучу хенахь, вайн хьакъаьста кхин Аллах аьлла дахдеш вай лам долча. Иштта и дазош дац и, мад дазош дац, амма цигахь и дуьйхьа хаа дезаш ду-кх вайна. Аллах, Аллахумма. Сукун из-за паузы. В арабском языке есть правило, которое гласит, что чтение не начинается с сукуна и не заканчивается на гласовке. Исходя из этого правила, не сукунируют последнюю букву, на котором делают паузу. Масалан, بسم الله الرحمن الرحيم ду-кх. Да, بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀинца вай соцуш хилча, на сукун вай соцуш хилча, мим хьалоцу хӀинца. Хьакъаста вай шадерг. ХӀинца вай окху мим тӀехь вай соцуш хилча, сукун хила еза кхузахь. То есть и сукун юьлуш яц шу, и аш шаьш хила еза шу соцуш делахь. Амма шу соцуш дацахь, بسم الله الرحمن الرحيم аьлла дӀагӀур ду шу. Фатихьат, кхидӀа Фатихьат хуьлий, кхидолу сурат хуьлий дӀадеша. Амма хьо соцуш велахь, ара بسم الله الرحمن الرحيم хуьлийла иза, кхидолу аят хуьлийла иза, аят юккъехь, аят тӀаьххьара соцуш велахь, сукун хила еза шу цига. На автоматическом уровне хила дезаш ду-кх и шадолу хӀума. ТӀаккха тахана къалкъала аьлла правила хьоьцур ю Дала мукъалахь. 18-й урок ю хӀара. Къалкъала юкъадогӀуш долу пхи элп ду. ХӀорш ду уьш. ХӀара пхи элп Ӏамдан дезаш ду, хаа дезаш ду. ТӀаккха церан бахьанаш, цара хӀун леладо. Къалкъала хӀун ю аьлча, когда мы сукунируем букву къаф, та, ба, джим, даль, мы полностью на мгновение перекрываем махрадж, и буква пропадает. И для того, чтобы её было слышно, делают къалкъалу, которую можно описать как маленький звучок, который рождается при резком открывании махраджа сукунированной буквы. ХӀинца вай доцца аьлча, окхара къалкъала оцу элпаш тӀехь ю, оцу пхи элпа тӀехь. Амма и къалкъала ахьа инц, масалш санна хьадогӀу вай. Большая къалкъала — это когда делается пауза на секундированную букву къоф, къо, бим, ба, джим, дал. ХӀинца вай нагахь санна мин Ӏалакъа, хӀокхахь вай соцу ду-кх, кхузахь къалкъала хила еза. Мин Ӏалакъа аьлла. Иза большая йоккха къалкъала олу цунах. Хьан гӀалат вала хир ду, нагахь санна ахьа и доьшучу хенахь мин Ӏалакъа аьлла ахьа дешахь, или же мин Ӏалакъа аьлла ахьа дешахь. Я фатхьа гучуяккха ца еза цигахь, я ташдид хила а ца еза цигахь. Цигахь хьо нагахь санна вай ма хаьара, тӀаьххьара аят чекхдолуш нагахь санна хилча, я дош тӀаьхьа цхьана соцуш хилахь, кхузахь вай на автоматическом уровне сукун ю хаьа вайн хӀокху дешан, ай хӀокху элпан. Цундела вай мин Ӏалакъа, Ӏазаб, аль-хьакъкъа, ва табба, хӀинца ташдид хила ца еза элар аьлла, хаттар кхоллар ду-кх, кхузахь ташдид ма ю аьлла. Кхузахь и ташдид да вай бохург хӀун ду, ша элп, ша къалкъала дӀалуш долу элп, цунах ташдид ца яр, я фатхьа ца ешар. Амма нагахь санна и ташдид царна и вай пхи элпах цхьа элп деана делахь, и ташдид хьакъ дӀадала дезаш ду. ХӀунда аьлча ши элп ду, и ши элп гучудаккха дезаш ду. Гучу ца даьккхича вай ма-аллара, ахьа аят дӀа ца дешахь, я дош дӀа ца аьллахь, тӀаккха и дош хийцам хилахь, цунах гӀалат хила тарло. Цундела аль-хьакъкъа, аль-хьакъкъа, ва табба, ва табба, джим ца соцуш, къалкъала гучуяккха еза-кх. ТӀаккха кхузахь джимол къалкъала ю, маленькая къалкъала. Это когда сукунированные буквы, вот, и пхи элп, оказались в середине слова или предложения. Хьовсалаш, кхеран башхалла хӀун ю? Йоккха къалкъала, большая къалкъала. Иза и элпаш тӀаьххьара догӀуш делахь, цунна тӀаьххьара соцуш делахь, хӀинца хӀокхахь ма-хиллара. В конце слова нагахь санна делахь, тӀаккха ю шуна большая къалкъала. Амма юккъахь элп деанехь, цунах джим къалкъала олу, иза сихвелла, сиха чекхвала везаш ву-кх. Къалкъала дӀало ахь цунна шен барам, ну джим хуьлуш ю-кх иза. Масалан, ядхулуна, якътулуна, яджӀалуна, атӀамахум, къад афлахьа, ахридж къавмака, ахридж аьлла соцуш хилча, ахридж аьлла соцур ву. Амма ахридж къавмака, ва хӀаб лана, сихвелла чекхвала веза-кх хӀокху меттехь. ТӀаккха джим элп вайн массарна хала хир ду аьлла ца хета суна, дӀадешшехь, в общем, кхетар ду. Тахана вай Аллахь пурбанца Суратул Ихлас, искренность олу цунах. И дӀадоьшур ду-кх вай, Дала мукъ лахь, айра домашнее задание хир ю, тӀаккха тахана вай уже Аллахь къинхетам, шен бина болу къинхетамца уже Къуръан чуьра сураташ доьшуш ду-кх вай. АлхьамдулиллахӀ, Аллахьан хастам бу-кх. ДӀадуьллу вай. ТӀаккха вай ма-аллара, нагахь санна хьо дуьххьара дӀаволуш велахь, хьайна Къуръан хьаэцна, хьо дуьххьара деша дӀаволуш велахь, ахьа истиӀаза доккху. ДӀадуьллу вай. Ас дӀадоьшу, суна тӀехь дӀадеша хьовса шу, ас юкъахь цхьа меттиг юьтур ю шуна, Дала мукъ лахь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. ТӀаккха кхунна тӀехь урок дӀайолу. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.